גוטן ערב שבת קודש פרשת בהר בחוקותי, שבת חזק! מיר גייען מיר יעצט ענדיגן בהר, יעצט אין די גאנצן נאר one two three four פינף, פינף פסוקים, געווענליך ערב שבת דארף מען מאכן א השלמת הפרשה קען עס נעמען זעכציג זיבעציג פסוקים, יא? ס'איז פינף פסוקים, מען גייט אויך ענדיגן די לעצטע פסוק פון חזק. אויך וויל איך זאגן פאר יעדן איינעם, מענטשן פרעגן מיר וועגן די hotlines, די מענטשן וואס זיי זיי ווייסן נישט אז ס'איז דא א hotline, seven one eight four hundred seven seven six nine איז local, די וואס פארן און ווילן הערן אין ענגלאנד, o three three o, o double three o, three five o, five seven nine three, און אין ארץ ישראל אין ארץ הקודש און בארצינו הקדושה, zero seven seven, גארנישט שבע שבע, שמונה חמשה אפס, סאיז תמניא חמסה אפסה, nine three zero six, זאג עס געהעריג אויף אידיש, zero seven seven eight five o nine three o six, okay, יעדער האט עס ארויס, און אונז גיימיר אויך אביסל פארציילן שיינע מעשות, but לאמיך קודם זאגן די פסוקים פון תורה, און מ'וועט מאכן דעם חזק, און אויך פארציילן א שיינע מעשה וועגן בחוקותי, און מ'וועט לערנען אביסל משניות, גמרא, אונז זעמיר כמעט over. זאגט די הייליגע תורה אזוי. בהר ק ה, פסוק נ ג, אונז האלט מיר יעצט אינמיטן זאגן דא אז מ'זאל א איד נישט abuse ן, נאר וואס דען, כשכיר שנה בשנה יהיה עמו, אזוי ווי א געדינגענער א יאר נאך א יאר זאל זיין מיט אים לא ירדנו, ער זאל אים נישט געוועלטיגן בפרך מיט א שווערע אומזיסטיגע ארבעט לעיניך, קעגן דיינע אויגן. אויב דו זעסט עס, זאלסט עס נישט צולאזן, לעיניך, אז דו זעסט עס דיינע אויגן, if you see something, say something. ואם לא יגוע דאס איז אויך by the way אויך אזוי אין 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 general, דו זעסט any suspicious activity, כ'האב לעצטענס געהערט פון א scary story פון עפעס, בקיצור, מ'קען נישט רעדן אויף camera but ס'איז ס'איז דא dangerous מענטשן out there, און if you see something, דו זעסט ער דרייט זיך, וואס וואס וואס, hello? if you see something dangerous, alert די alerters. שוין okay, יעדער געכאפט, און טאמער איינער וואס הערט צו יעצט דאס איז אזא איז א victim יעצט, האב נישט מורא, זאג עס פאר איינעם, speak up, say something. לעיניך, דיינע אויגן זעען, זאלן זאלן עס, האב נישט מורא. ואם לא יגאל באלה, און אויב ער וועט נישט ווערן אויסגעלייזט מיט די דאזיגע מיטלען, ויצא בשנת היובל, זאל ארויסגיין פון דעם יאר פון יובל, הוא ובניו עמו, ער און זיינע קינדער מיט אים. כי לי בני ישראל עבדים, דער אייבערשטער זאגט, עטס מיינטס עטס דארפט זיין קנעכט פון אנדערע? עטס דארפט זיין enslaved ביי ענקערע אנדערע דאס? עטס דארפט זיין משועבד צו עפעס אנדערש? ניין! עטס זענטס מיינע! he is with me! האסט שוין אמאל געהערט פון די חברה? קומט די police קומט בלופ! hey יא! excuse me he is with me! ווען זיי זעהט imagine די mayor די governor זאגט he is with me! police touch ן נישט גארנישט! he is with you! דער אייבערשטער זאגט כי לי! ס'איז מיט מיך! עבדי הם! זאגט רשי שטרי קודם, מיין שטר איז פארדעם, אויפן date, קוק אויפן שטר, איך האב אים שוין פארדעם גענומען, עס איז מיינס, עס איז מיינע, אשר הוצאתי אותם, איך האב זיי ארויסגעצויגן מארץ מצרים פון לאנד מצרים, אני ה' אלקיכם, איך בין דער אייבערשטער ענקער גאט. זאגט די פסוק כ ו, twenty six, רבותי, כ ו פסוק א', לא תעשו לכם אלילים, זאלסט נישט מאכן קיין אפגעטער, וואס טייטש אזוי, זאגט רשי, אז א מענטש זאגט, אה, מען זאל נישט ווערן, מען זאל נישט זאגן, אה, מיין האר, וועם איך קוק ארויף אויף טוט אזעלכע זאכן, ער טוט ער דינט עבודה זרה, טוט עריות, די אלע זאכן, איך מעג אויכעט. don't, קוק עס נישט אזוי אן. לערנט זיך נישט אפ פון מיך, חברה. אז איר זעט זאכן, מוטשירט דאס מיין, ניין, דארפסט נישט האבן. לא יעשה לכם אלילים, ופסל ומצבה לא תקימו לכם, עטס זאלטס נישט מאכן קיין אויסגעשניצטע בילד אין א שטיין, לא תקימו, זאלטס נישט אויפשטעלן לכם פאר ענק, ואבן משכית, אבן משכית איז א שטיין וואס מען פלעגט אויספלאסטערן, אמאל איז געווען אלעס ערד, מען האט געמאכט אזעלכע שטיינערנע דאס מ'פלעגט זיך בוקן דערויף, טאר זיך נישט בוקן צו שטיינער אזוי, און לא תתנו בארצכם, להשתחוות עליה זיך צו בוקן אויף זיי, כי אני ה' אלקיכם, that's why טאקע, זאל מערקן, אפילו יום כיפור ווען מ'בוקט זיך אין שול, בוקט מען זיך נישט אויף די שטיינערנע floor straight, נאר מ'לייגט א carpet, מ'לייגט א א שטיקל סחורה, אז ס'זאל נישט אויסקוקן ווי מ'בוקט זיך צו א שטיין. את שבתותי תשמורו, ער זאל היטן מיינע שבתים, אפילו פרעזידענט טראמפ האט יעצט געבעטן שוין אז מ'זאל האלטן שבת, יא, טייערע אידן אין אמעריקע, טייערע אידן אין אמעריקע, היט שבת וועט אייך גוט זיין, היט שבת וועט אייך גוט זיין. מ'זאל מערקן אבער אז דער מנחת אלעזר ווען ער האט געזאגט דאס האט ער נישט געזאגט טייערע ברידער אין אמעריקע, און טייערע אידן, ער האט געזאגט מיינע ברידער אין אמעריקע. ער האט גערעדט אפילו צו אידן וואס זענען געווען מחללי שבת דעמאלטס, האט ער גערופן מיינע ברידער, מיינע ברידער אין אמעריקע האלט שבת וועט אייך גוט זיין. so אז שוין אז די פרעזידענט הייסט דינא דמלכותא דינא. אז ס'איז ממש די מלכות, די government אין אמעריקע הייסט מ'זאל האלטן שבת, so אלה שמרי ישראל שני שבתות מיד נגאלין לשמרי ישראל שתי שבתות מיד נגאלין שבתותי מיינע שבתים שמור זאל ציטן ומקדשי און מיין בית המקדש תיראו זאלט איר פארכטן, אני ה' איך בין דער אייבערשטער וואס איך באגלייב צו צאלן שכר. און יעצט גייען מיר, געבטס א קוק אריין שנעל פרשת בחוקותי די לעצטע פסוק, און מען גייט הערן א ערנסטע פייערדיגע חזק, אונז זעמיר גרייט? אלה המצוות, דאס זענען די מצוות אשר ציוה ה', וואס דער אייבערשטער האט באפוילן את משה, דעם משה אל בני ישראל, צו די אידישע קינדער, בהר סיני אין בארג סיני, חזק חזק ונתחזק, חזק חזק ונתחזק, so מען דארף זיך מחזק זיין, און נישט ווערן פארלוירן, אה איך האב נישט קיין כח, איך דארף מיך אזויפיל מחזק זיין פאר מיר אויך, חזק יואלי, חזק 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 ונתחזק, okay, so חברה, דאס איז א מורא'דיגע מעשה אור החיים הקדוש האט די וואך א interesting phenomenon, קוק אריין אור החיים הקדוש, 42 פשטים אויף אם בחוקותי תלכו, ס'האט א background story, און יעצט גייט מען פארציילן די מעשה. ס'איז געווען דער אור החיים הקדוש האט געוואוינט, ווי האט ער געוואוינט? נאך פאר צפת, אין מאראקא ערגעץ. so ס'איז געווען אינטערעסאנטע מעשה, ס'דא אפאר מעשות פון אור החיים הקדוש, ס'איז געווען א מעשה אין סאלע וואס איז לעבן ראבאט אין מאראקא, ס'איז געווען א מעשה אור החיים האט געהאט א פעטער אין פעז, דארט ווי דער ריף קומט פון רבי יצחק אלפסי פון פעז. so דער אור החיים הקדוש האט געהאט א מעשה אז ער פלעגט מאכן זיכער אז ס'איז געקומען שבת קודש זאלן אלע תלמידי חכמים אין שטאט האבן א שטיקל פלייש פאר שבת, בשר ודגים וכל מטעמים, יא. און ס'איז געווען איין וואך וואס ס'איז נישט געווען צו באקומען געהעריג פלייש, ווייל אלע בהמות וואס מ'האט געטראפן איז נישט געווען כשר, עפעס איז געווען, ס'איז געווען, מ'האט געטראפן טרייפות, ס'איז געווען א פראבלעם. דער חיים האט געגאנגען נאכזוכן נאכטרעפן, ער האט לאנג געטראפן איין אייגל וואס ער האט געשאכטן א א דאס, א קאלב, און האט עס, א פיינעם, א פיינעם calf האט ער געשאכטן, און ער האט געמאכט portions פאר די תלמידי חכמים אין שטאט זאלן האבן יעדער איינער א פעקעלע. ויהי, מ'האט צוזאמגענומען די שטעקעלעך, דאס, און ס'איז געווארן, וואס ס'איז געגאנגען viral אין שטאט האט מען געהערט אז ס'איז גע leak ט אז די רב האט פלייש. ס'איז דא פלייש. okay, איינער פון די גבירים האבן געזאגט, no problem. קומט אן דארטן, טן טאראראראם, מ'עפנט אויף די טיר, וואס איז? די גביר פון שטאט איז דא. רבי, איך הער דא דא פלייש, האלא? געבן פלייש? כ'קען פלא? זאגט ער אים, ניין, אנטשולדיגט דאס איז, אנטשולדיגט דו האסט פלייש, איך וויל האבן פלייש. איך בין נישט קיין butcher, איך, עס מיינט מיך פון ר' שלום לאנדא געהאט א רעסטוראנט אין וויליאמסבורג, לאנדא'ס רעסטוראנט. און איינער געזאגט, שלום דו האסט אפשר toothpicks? וואס מיינסטו איך בין א lumber yard? איך בין נישט קיין lumber yard, איך בין, דו האסט די פלייש, דו האסט די frankfurters to go אדער french fries? א toothpick איז א גאנצע חסד זיך אדער איך דארף דיך עס provide ן? so פרעגט אים רבי חיים, גוט דו האסט וואס פלייש? זאגט ער איך בין נישט קיין butcher, איך האב נישט קיין פלייש. זאגט ער אבער איך זעה דו האסט פעקלעך, זאגט ער דאס איז פאר די תלמידי חכמים אין שטאט וואס איך האב אוועק געלייגט. אהא, די תלמידי חכמים. ער איז געווען זייער באליידיגט אזוי ווי תלמידי חכמים. איך האב געלט, איך וויל דיך געבן. דער חיים איז געווען געלט האט בכלל נישט געהאט קיין שום גירסא ביי אים, און ער איז געווען אזוי ווי די ספר תלמידי חכמים וואס זיי זענען מרביץ תורה אין שטאט און זיי באקומען עס. אינמיטן קומט א טאקע אריין עפעס א מגיד שיעור א מלמד דארטן, און ער קומט אריין און ער געבט אים א פעקעלע פלייש, איז אים אנגעצארנט ווער אים געסטו? ער איז דיין תלמיד, ער איז דיין תלמיד חכם, ער האט אים אזוי אוועק געמאכט, ער איז דער גרויסער תלמיד חכם. דער חיים הקדוש האט אייביג גע watch ט, ער האט נישט גערעדט קיין איבעריגע ווערטער, און ער האט געזאגט, ער האט געטראכט צו זיך, בעסער זיין שטיל און און למעשה ביי דעם איז ארויסגעקומען א בזיון פאר די תלמיד חכם, איז ארויסגעגאנגען א א א א גזירה פון הימל אז דער חיים וויבאלד ער האט געלאזט מבזה זיין דעם תלמיד חכם מוז ער ליידן א גלות פאר א יאר, כדי אפצוקומען פון דעם דארף ער א גלות פאר א יאר. שוין, מוצאי שבת האט זיך געפאקט דאס פעקעלעך, די טארבע, און האט אנגעהויבן ארויסצוגיין פון איין שטאט צום צווייטן שטאט, ער גייט יעצט גיין גלות ליידן. אזוי ווי ער גייט ארויס פון איין פלאץ צום צווייטן, און ער האט אפגעמאכט ביי זיך ער וויל נישט איבערנעכטיגן אין די זעלבע פלאץ אין איין אין איין אין צוויי נעכט. און עס איז אנגעקומען צו א שטאט, א געוויסע פלאץ איז אנגעקומען, עס איז געווען א גרויסע א גרויסע בוים אינמיטן, עס האט געהאט א שאטן, איך געדענק איך בין געווען איינמאל אין Greece אין א אין א שטאט, איך האב געדינגען א קאר. און אין די קאר איז געווען א agreement, און אין די agreement איז געשטאנען, ווען דו פארסט אויף יענע יענע שטאט, זאלסטו נישט פארקן לעבן די בוים. לעבן יענעם בוים, לעבן די בוים. ווייל די insurance גייט נישט cover ן דארטן. איך געוואונדערט וואס הייסט? מער האבן געזאגט ווען פארסט אויף קרית יואל זאלסטו נישט פארקן לעבן די בוים. איך בין אנגעקומען צו יענע שטאט, ס'איז נישטא קיין איין בוים, ס'איז דא איין בוים אינמיטן, א גרויסן בוים וואס מענטשן פארן ארום דארטן, דארטן איז די roundabout, און מענטשן זיי ווילן ארויפקריכן אויפן בארג דארטן, פארקן די זייט דארטן, ווייל ס'ווערט dangerous, ווייל cars פארן ארום און זיי קנייטשן אריין. so האבן זיי אפגעמאכט, לעבן דעם בוים טארסטו נישט פארקן. so עס איז געווארן אזא, זאלסט נישט פארקן לעבן דעם בוים. anyway, ס'איז געווען א שטאט מיט א בוים. עס האט געהאט א שאטן און ער האט זיך אראפגעלייגט דארטן. עס איז געקומען ביים פארנאכטס און עס איז געווארן פאר שבת. וואס טו איך דא? איז ער צוגעגאנגען צו א אידיש, צו א דארף לעבן דעם איז געווען א אידישע שטאט. קומט אריין צום שטאט און ער פרעגט דארטן איינער זאגט אים, אה, רבי איד, איר זוכט וואו צו זיין שבת? זאגט ער, יא. קום צו מיר. ער קומט צו אים, קענסט דא איינשטיין, קענסט דא עסן, פיין. קומט אהין דארטן, פארשטייט זיך נישט געזאגט ווער ער איז, ער איז געווען פארשטעלט ווי עפעס א plain ע, plain ע מענטש, און פרעגט ער, זאגט ער אים by the way, יעדע פרייטאג צונאכטס האבן אונז א באטע, אונזער רב איז א הייליגע איד, און ער, א מורא'דיגע זאך, ס'איז א מורא'דיגע phenomenon, פרייטאג צונאכטס זאגט ער תורה וואס ער האט געהערט אין הימל, ער מאכט עליית נשמה, ער הערט חידוש תורה אין הימל, און ער פארציילט עס איבער פרייטאג צונאכטס, שוין. ער, דער ר' חיים הקדוש האט געהאט עפעס א מורא'דיגע phenomenon יענע טאג ווען ער איז געשלאפן דארטן, ווען ער איז געזיצן דארט אונטערן בוים, איז אים איינגעפאלן 42 פשטים אויף אם בחוקותי תלכו, און ער האט עס אנגעצייכנט 42 פשטים אם בחוקותי תלכו, עס איז געווען עפעס א מורא'דיגע זאך. ס'קומט יענע פרייטאג צונאכטס, און די גאסט, די גאסט גייט נאכן נאכן באבאס, די באבאס זאגט מ'גייט יעצט צום טיש, מ'גייט צום טיש. ער גייט צו די באטע דארטן צו די רב פון שטאט, ער איז געווען א גרויסע הייליגע איד, און די רב פון שטאט שטעלט זיך אויף, און ער זאגט אין הימל האט מען יעצט נאכגעזאגט תורה פונעם גאון און צדיק די קדוש די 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 רשכבה"ג דער רבי חיים בן עטר וואס האט געזאגט 14 פשטים אין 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 בחוקותי תלכו און און דער ר' חיים קדוש געבט א שריי ארויס חיים בן עטר! ני! האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט. שוין, ער פארציילט די 14 פשטים און ס'איז געווען עפעס, אויבן געשטאנען די אויגן אזוי, די באבאס איז געווען אביסל אזוי, אנטשולדיגט, וואס האט ער געזאגט? גארנישט געענטפערט. נעקסטן צופרי נאכן דאווענען איז געווען א קידוש אויכעט, האט זיך געזעצט דארטן, און דער רב זאגט, איך האב געמאכט עליית נשמה, און האט מגלה געווען נאך 14 פשטים פון די הייליגע צדיק און גאון און קדוש, דער רבן של כל בני הגולה, רבי חיים בן עטר. און דער אין די back, אנטשולדיגט, חיים בן עטר. נו! ני! מ'האט אנגעהויבן צו שרייען אויף אים, שעמסט זיך נישט? און ער בייגט זיך אראפ און גארנישט. עס קומט שלש סעודות, און מען זעצט זיך אראפ דארטן, און מען הייבט אן זאגן תורה. זאגט דער רב, איך בין געווען יעצט אין מתיבתא דרקיע, און איך האב יעצט געהערט נאכאמאל ווי מען רופט אויס דארטן אז דער הייליגער צדיק וגאון וקדוש, דער הייליגער רבן של כל בני הגולה, רבי חיים בן עטר, האט געזאגט, נאכגעזאגט נאך 14 פשטים פון אים. און דא נאכאמאל, ער האט זיך נישט דערשראקן. חיים בן עטר! און דאס איז געווען, that's it. That's it. דער רב האט געזאגט, חוצפה, מבזה א תלמיד חכם, שוין! ער האט געבעטן דארטן אין יענע שטאט, און בכלל אין מאראקא און אין די אלע אראבישע לענדער, האבן די בית דין געהאט אזא קליינע אזא private תפיסה'לע, פלעגט איינשפארן ווילאנג מ'האט דן געווען איינעם, אריין אין מאסר אריין, אין בית מאסר אריין, האט מען אריינגענומען אין תפיסה, דארט האט מען אפגעבינדן ווילאנג מוצאי שבת האט מען, האט מען נאך, מ'האט זיך דן זיין זען וואס מ'טוהן אזא איינער וואס מבזה תלמידי חכמים, מ'דארף אים פאר'משפט'ן, אפילו איז א גאסט, אריין אזא חוצפה, און מ'האט אים דארטן איינגעשפארט, און שוין, עס קומט מוצאי שבת. און ס'הייבט אן צו מבל'ן און רעגענען, ווינטן און בליצן, און בליצן האבן אנגעהויבן צו טרעפן דארטן, וואס האט גע hit דאס און יענץ, די power grid, ס'איז געשען עפעס scary unnatural זאכן. און די רב, מ'איז געגאנגען צום רב, רבי וואס גייט פאר, עפעס איז עפעס א חרון אף זעט אויס, דאס זענען געווען געהויבענע אידן דאס, און דער רב האט געמאכט עליית נשמה, און ער זאגט, ער האט מתפלל געווען, וואס גייט דא פאר? האט מען פון הימל אים מגלה געוועזן, אז ווי לאנג ס'איז. אז ווילאנג דער צדיק רבי חיים בן עטר האט נאכנישט געמאכט קיין הבדלה, קענען נאכנישט די די רשעים פון פון גיהנום צוריק גיין, די רשעים אריינגיין אין גיהנום, איז ממילא די אלע די סטרא אחרא קען עס נישט אויסהאלטן, און ער וויל ברענגען פורעניות אויף דער וועלט. זאגט ער, וואס האט עס מיט מיר? דאס הייסט דו האסט איינגעשפארט דעם גרויסן צדיק, איך האב איינגעשפארט דער צדיק? איך האב נאך געזאגט פאר אים גרויסע זאכן. ביי דיר אין שטאט זיצט איינער אין תפיסה, דאס איז דער צדיק רבי חיים. ער האט געהערט דאס, איז נבהל, ער איז געווארן נחרד, ער איז געלאפן, עפנט אויף און פרעגט וויאזוי הייסטו? זאגט ער חיים בן עטר. זאגט ער אז אין הימל האט מען מגלה געווען אז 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 אפגעקומען ר' חיים בן עטר זאגט ער האט יישר כח ווייל מיט דעם בין איך אפגעקומען ווייל מען האט מיך מבזה געווען יעצט האב בין איך אפגעקומען מיט די זינד וואס איך האב מבזה געווען יענע תלמיד חכם און מען זאגט אז דו דארפסט שוין נישט מער אנפילן די גאנצע יאר און דו קענסט שוין צוריק גיין. אזוי איז געווען אז קודם זעט מען די ביזי פון תלמיד חכם אפילו פון א גרויסע צדיק, און נאכדעם זעט מען א מורא'דיגע סאך אזויפיל זאכן קען נישט judge ן קיינמאל אפילו איינער וואס מבזה תלמיד חכם קען מען אויך נישט judge ן, קען נישט וויסן ווער דאס איז, און נאך אינטערעסאנטע זאך איז, און נאך א זאך איז אז דער דער הייליגער אור החיים האט עס אראפגעשריבן די אלע 42 פשטים, מען קען עס אריינקוקן אין אור החיים הקדוש און זען אם בחוקותי תלכו, זעט מען אלע פשטים. שוין, יעצט גיימיר אונז אריינגיין אין משנה, משניות אהלות פרק ו', עס איז ווייטער אהלות, איך האב נישט די קלארקייט, אונז גיימיר עס דורכגיין מער אזוי פארשטייענדיג בערך, און דער וואס פארשטייט נישט קלאר קען אריינגיין און מאכן עליית נשמה און קוקן אין די פשטים און די מרתניר און אלעס. זאגט די משנה אהלות פרק ו', משנה א'. אדם וכלים, א מענטש מיט כלים, נעשין אהלים לטמא, זיי קענען ווערן און אונטערשטיצן א אוהל וואס קען ברענגען טומאה, אבל לא לטהר, נישט צו מאכן טהור, ס'הייסט פארשטעלן, צו block ן די טומאה. יא, ווען מ'נעמט, ווען מ'נעמט א, מ'מאכט א, פאר א dentist, וויאזוי הייסט עס די x-rays? יא? so דאס, ס'גייט טוט, anybody וואס איז דארטן באקומט די waves. טוט מען אן אזא בלייענע ביב, יא? און דאס block ט. so ס'איז דא כוחות וואס קענען block ן טומאה. so די אדם וכלים זיי קענען ווערן א אוהל צו מטמא זיין, זיי קענען spread ן די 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 waves, אבער זיי קענען נישט block ן, זיי האבן נישט די lead, זיי האבן נישט די כח פון lead. כיצד? למשל ארבעה נושאין את הנדבך. פיר טראגן דעם א ברייטן שטיין וואס הייסט א נדבך, ס'איז א בוישטיין, ס'איז מינימום א טפח א טפח, אונטער א פרייע הימל. טומאה תחתיו, ס'דא א טומאה אונטער דעם, כלים שעל גביו טמאים, טומאה על גביו, כלים שתחתיו טמאים, רבי אליעזר מטהר, נתן ארבעה כלים אפילו כלי גללים, כלי אבנים, כלי אדמה, טומאה תחתיו, כלים שעל גביו טמאים, זייטס מיר נישט ברוגז אז איך טייטש נישט יעדע זאך, ווייל נישט אלעס פארשטיי איך קלאר, ווייל איך האב עס נישט געהעריג דורכגעטון, okay, טומאה על גביו, כלים שתחתיו טמאים, don't judge me, איך האב נישט געהאט קיין צייט, I'm sorry. אבער אז עס קענסט עס גוט קענסט עס מילא. נתן על, הער אויף. איך האב יעצט געלערנט א מעשה. דו האסט געלערנט א מעשה, דו פארשטייסט נישט? okay. נתן על ארבעה אבנים, וואס הייסט פיר שטיינער? אה. אה, אויב די שטיין ליגט אויף פיר שטיינער, או על דבר שיש בו רוח חיים אדער אויף א בהמה, אדער אויף א חיה, אדער אבער נישט אויף א מענטש. טומאה תחתיו, אויב די טומאה איז אונטער אים, כלים שעל גביו, די כלים וואס זענען אויף אים טהורין. טומאה על גביו, אויב די טומאה איז אויף אים, כלים שתחתיו טהורין, זענען די כלים וואס ליגן אונטער דעם טהור. משנה בית, קובר המת, דער וואס באגראבן א מת, שהיו עוברים באכסדרה, זענען דורכגעגאנגען אונטער א דעכל פון א הויז, אזא overpass, אזא וואס האט נישט קיין ווענט, והגיף אחד מהן את הדלת, און איינער פון זיי האט פארמאכט די טיר, וסמכו במפתח, און האט צוגעשפארט מיט א שליסל, און נאך פאר די מת איז אריינגעגאנגען אונטער דעכל. אם יוכל הדלת לעמוד בפני עצמה, אויב די טיר קען פארשטיין פארמאכט פאר זיך אליינס, אפילו מען שפארט נישט צו מיטן שליסל, טהור איז אלעס אין שטוב טהור, ווייל די טיר הייסט נישט קיין כלי. במילא איז עס חוצץ אז די טומאה זאל נישט אריינגיין אין שטוב, ואם לאו, אויב נישט, וואס געשען די שליסל, טמא איז אלעס טמא, ווייל די אויער פון די טיר שטיצט זיך אויף די שליסל. כן חבית של גרוגרות, א פאס מיט פארטריקענע פייגן, או קופה של תבן, א קויש מיט שטרוי, שהן נתונות בחלון, וואס איז וואס ליגט אין א פענסטער, אם יכולין הגרוגרות והתבן לעמוד בפני עצמן טהורין, ואם לאו טמאין. בית שחצצו בקנקנים, א שטוב וואס מען צעטיילט, מען האט געמאכט א וואנט פון פון באטל, אזוי ווי דארטן, די באטלעך, יא? מען נעמט די באטלעך, מען מאכט א וואנט פון דעם, טוק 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 טוק, דאס איז איין זאך, ווארט, ותוך בטיח, מען האט גענומען, מען האט געלייגט איין זייט צעמענט, פעך, אם יוכל הטיח לעמוד בפני עצמו, טהור, ואם לאו, טמא. משנה ג', כותל, המשמש את הבית, א וואנט באדינט א שטוב, א וואנט פאר א שטוב, ידון מחצה למחצה, דארף מען measure ן. judge ט מען עס העפט האלב אויף האלב. כיצד? כותל שהוא לאויר א וואנט וואס איז צום דרויסן, ס'הייסט צווישן די שטוב און הויף אדער אין גאס, והטומאה בתוכו און די טומאה ליגט אינעווייניג, מחציו ולפנים, הבית טמא, ואומר ממעלין טהור, מחציו ולחוץ, הבית טהור, ואומר ממעלין טמא. מחצה למחצה, אויב די כזית ליגט פונקט אינדערמיטן, הבית טמא, ואומר ממעלין, ר' מאיר מטמא וחכמים מטהרין, רבי יהודה אומר, כל הכותל לבית. משנה ד', כותל שבין שני בתים, א וואנט וואס איז צווישן צוויי צימערן, והטומאה בתוכו, בית הקרוב לטומאה טמא והקרוב לטהרה טהור. מחצה למחצה שניהם טמאים, טומאה באחד מהם וכולם בכותל וחצי וכלפי טומאה, טמאים, וחצי וכלפי טהרה, טהורין, מחצה למחצה הרי הן טמאים. מעזיבה מיינט א דאך צווישן די אונטערשטע דאך און די אויבערשטע דאך. די דאך באשטייט פון אזעלכע beams, וואס איבער דעם ליגט אזעלכע דינע ברעטער, און איבער דעם איז אנגעשמירט מיט א דיקע ליים, און אונטער די beams איז אנגעשמירט מיט קאלעך. דאס ווערט אנגערופן א מעזיבה. okay, מעזיבה שבין עלי בית ועליה טומאה בתוכה, א טומאה ליגט אין איר אין א לאך אין די דאך, מחציה למטה, אויב ס'ליגט אין די אונטערשטע העלפט הבית טמא, והעליה אין די שטאק אויבן די בוידעם טהור איז טהור, מחציה למעלה, העליה טמאה והבית טהור. מחצה למחצה, אויב די טומאה ליגט האלב ביי האלב פונקט אינדערמיטן, שניהם טמאים, זענען ביידע טמא. סיי די אויבערשטע און סיי אלעס אין בוידעם. טומאה מאחד מהם, אויב די טומאה געפינט זיך אין איינע פון זיי, וכלים, אבער די כלים ליגן ביים מעזיבה אין דעם באלקאן, מחציה וכלפי טומאה, אין די העלפט דאך צו די זייט פון די טומאה, טמאים זענען טמא, מחציה וכלפי טהרה טהורין. מחצה למחצה הרי הן טמאין, רבי יהודה אומר כל המעזיבה לעליה, משנה ה', טומאה בית בין הקורה, טומאה צווישן די beams, ותחתיה כקליפת השום, און אונטער זיי באשמירט paint אזוי דין ווי די שאלאכץ פון א קנאבל. אם יש שם פותח טפח, הכל טמא, אם אין שם פותח טפח, רואין את הטומאה כאילו אוטם אזוי ס'איז פארשטאפט. היתה נראית מתוך הבית, אויב די טומאה ווערט געזען פון די אונטערשטע שטוב, בין כך ובין כך הבית טמא. משנה ו', בית המשמש את הכותל, א שטוב וואס באדינט די וואנט, כקליפת ה, ידון כקליפת השום, זאל מען עס דזשאדזשן לויט די דינקייט פון די קנאבל שאלאכץ, כיצד? כותל שבין שני כוכין, א וואנט וואס איז צווישן צוויי קברים לעכער, וואס טייטש, ס'איז דא אזעלכע קברים וואס מ'לייגט אריין די shelves אזוי ווי כוכין כוכין, יא? מ'לייגט אריין אין ארץ ישראל טוט מען אין הר מנוחות אויך אזוי אסאך מאל, מען גייט אריין אין אזעלכע buildings עס איז דא אזעלכע shelves, מען לייגט אריין אזוי דארטן, און אויב בין שתי מערות אדער צווישן צוויי היילן, טומאה בבתים, אויב ס'איז פארהאן א טומאה אין די הייזער, אין די לעכער אדער אין די היילן, וכלים בכותל, ועליהם כקליפת השום, אויף זיי איז דא ערד אזוי דין ווי די שאלאכץ פון קנאבל, טהורין. טומאה בכותל וכלים בבתים ועליהם כקליפת השום, טהורין. טומאה תחת העמוד, טומאה בבקעת ועולה בבקעת ויורד, משנה ז', כלים שתחת הפרח, כלים וואס ליגט אונטער די בלום, טהורין, רבי יוחנן בן נורי מטמא, הטומאה בכלים שתחת הפרח אם יש שם פותח טפח, טמאים, ואם לאו, טהורין. שני פרדסקים, צוויי ווענט שענק, ספרים שענק אזוי ווי. זיי האבן פענסטערלעך און טירן זיי צו פארמאכן, זה בצד זה, או זה אגב זה, נפתח אחד מהם אויב איינער האט זיך געעפנט, והוא והבית טמא, וחבירו טהור, ורואין את הפרדס כאילו אוטם, ידון מחצה למחצה להביא את הטומאה לבית. זאגט די גמרא, מסכת נדה דף כ עמוד ב', ילתא, ילתא איז געווען די ווייב פון ר' נחמן. so ילתא, אייתא קם דמא האט זי געברענגט איר בלוט לגבי די רבה בר בר חנה פאר א שאלה צו פסק'נען צו רבה בר חנה, וטמא ליה, און ער האט עס מטמא געווען, ער האט געזאגט עס איז טמא. הדר אייתא לקמיה דרבי יצחק בריה דרב יהודה איז געקומען נאכדעם צו רבי יצחק בריה דרב יהודה, ודכא ליה און דאס גערייניגט. now וואס די פראבלעם איז אזוי, ס'איז דא א הלכה אז טאמער איינער קומט צו א רב און זאגט אים וואס די שאלה איז צו ס'איז ריין אדער נישט, און און ער איז מטמא למשל, און ער קומט צום צווייטן, דארף ער מודיע זיין און זאגן אז איך בין געווען ביי יענעם און יענעם און יענער האט עס אזוי אזוי געטון. דאן איז דא א הלכה אז די דיין, די צווייטע דיין, טאר נישט פסק'נען יעצט אנדערש ווי די דיין, אלס די כבוד פון יענעם דיין. דער דיין איז א גרויסער דיין, ער האט געזאגט אז עס איז טמא, יעצט טוסטו נישט, פארוואס ביסטו עס מטהר? unless דו האסט א legitimate reason. וויאזוי קען זיין אז ער האט יעצט, ער האט, זי האט געזאגט פאר אים, איך בין געווען ביי רבי רבי חנא, ער האט עס מטמא געווען, און איך ברענג דאס יעצט צו דיך, און ער האט עס מזכה, ער האט עס גערייניגט, וויאזוי קען זיין? והיכי עביד הכי, וויאזוי האט ער עס געקענט טון? והתניא, צו מען האט דאך געלערנט, חכם שטימא, א חכם וואס האט שוין מטמא געווען איין חברו, טאר נישט א רב וואס איז אין די זעלבע level, די זעלבע caliber, רשאי לטהר, טאר עס נישט רייניגן. אסור, און טאמער האט עס גע'אסר'ט איין חברו, רשאי להתיר, טאר עס נישט מתיר זיין. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז געווען א מעשה אזוי, מקירא טמיא הוה מטמא לה. אין די אנהייב האט עס רבי יצחק אויך מטמא געווען, יא, ווייל ווייל ער געהערט רבה בר חנא האט עס מטמא געווען האט ער עס אויך מטמא געווען, נאר כיוון דאמרה ליה זי האט עס explained, דכל יומא הוה מדכא ליה כי האי גוונא, זי זאגט איך ברענג אייביג די זעלבע שאלה צו רבה בר חנא און זי אייביג מתיר, און זי האט זי האט פארשטאנען צו דאס, זי האט געהאט א זי איז געווען א רעבעצן, so זי האט געזאגט ס'איז זייער קלאר, נו וואס דען, רבה בר חנא האט יעצט צוטון מיט די אויגן, so די איך מיין אז די סיבה פארוואס ער האט עס גע'אסר'ט יעצט איז ווייל ער האט א אויגן פראבלעם. so והאידנא הוא דחש בעיניה. אה, האט רבי יצחק געזאגט אזוי, דעמאלטס איז נישטא דאס אז איך טאר נישט יעצט מתיר זיין און מאכן, ווייל ס'איז דא א issue יעצט דארטן. but איך בין אויך, איך agree אויך מיט דעם אז ס'איז טהור, אזוי ווי רב בר חנא פלעגט עס אייביג מתיר זיין, ווייל ס'איז יענץ איז די ריכטיגע זאך. דקל האט עס געקענט מתיר זיין. פרעגט מיר מי מהימנא, קען מען דען גלייבן ילתא אזוי צו זאגן אז רב בר חנא פלעגט מתיר זיין אזעלכע בלוט? ענטפערט די גמרא, אין, יא. תניא מ'האט אויך אזוי געלערנט א ברייתא. נאמנת אשה לומר, א פרוי האט באגלייבט צו זאגן כזה ראיתי ואיבדתיו, איך האב געברענגט דעם פאר א רב און איך האב עס פארלוירן, איך האב עס אזוי געזען און איבעיא להו, כזה טיהר איש פלוני חכם מהו, וויאזוי וועט זיין דין אויב א פרוי האט געוויזן צו א חבר'טע א פלעק, און איר חבר'טע האט געזאגט פונקט אזא מין זאך האב איך אויך געוויזן צו א חכם, און ער האט עס מתאר געווען, תא שמע, נאמנת אשה לומר כזה ראיתי ואיבדתיו, מען קען עס נישט גלייבן. זאגט ער ניין, שאני התם דליתא לקמיה, דארט איז אנדערש ווייל די בלוט וואס ער האט געזען איז פארלוירן געווארן און עס איז נישטא פאר אונז. תא שמע, קום און הער וואס איך האב דיר זאגן. איך וועל פושט זיין די ספק דורך די מעשה וואס די גמרא האט דא פריער פארציילט, דילתא אייתא דמא לקמיה דרבה בר חנא וטמא ליה. ילתא האט געברענגט פאר רבה בר חנא און און ער האט געזאגט די בלוט איז טמא לקמיה דרבי יצחק בריה דרב יהודה ודקה ליה גערייניגט. והיכא דא די גמרא פרעגט וויאזוי האט עס געמעגט טון ותניא מ'האט געלערנט חכם שלמה אין חברו רשעים לטהר ואמרינן טמוהי מטמא ליה אז אנהייב האט עס אויך מטמא געווען כיוון דאמרינן דכל יומא מדכא ליה בהאי כי הגוונא ואידנא דחש בעינא יעצט איז קראנק געווארן מיט די אויגן וואס די דקה ליה האט עס נאר גערייניגט אלמא מהימנא ליה זעהט מען דאך אז מ'גלייבט יא א פרוי. רבי יצחק בר יהודה אגמרי סמך רבי יצחק בר יהודה האט זיך נישט פארלאזט אויף די רייד פון ילתא, נאר זיי האבן זיך פארלאזט אויף דעם וואס ער האט געלערנט ביי זיינע רעבעס אז דער בלוט איז טהור. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, גרייט? יא! גרייט? יא! אוודאי! זיכער! okay. זוהר הקדוש גייט מען יעצט לערנען דא חלק ב' תרומה, פרשת תרומה, מ'רעדט וועגן שבת, דף קל"ו, כאפצעם געווען? ס'גייט אויס א musical כאפצעם? קיוו א call, ס'איז אריינגעקומען א musical call. תרומה, קל"ו, עמוד ב'. סאו מ'האט געלערנט אין פרשת אמור פרייטאג א מורא'דיגע מאמר אז וואס? אז ס'קומט ערב שבת גייען די מלאכים ברענגען ארויף די צדיקים פון די גן עדן התחתון ארויף צו די גן עדן עליון, און די מלאכים קומען אראפ פון אויבן און זיי גייען צו יעדע איד און זיי באקרוינען אים מיט א נשמה יתירה. עס איז א מורא'דיגע vision, אונז קען מען עס נישט זען, אבער צדיקים וואס האבן עס געקענט זען, איז געווען א מורא'דיגע א מורא'דיגע מעמד. אונז גיימיר יעצט לערנען דא אז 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 basically וואס איז די שיינקייט פון דעם, חוץ פון דעם וואס צדיקים גייען ארויף, ס'איז א מורא'דיגע beautiful moment ווען צדיקים גייען ארויף צו גן עדן העליון, אז יעדע איד, נישט קיין חילוק ווי ווייט ער איז, באקומט א קרוין פון א נשמה יתירה, ס'איז א מורא'דיגע מאמענט וויאזוי יעדער ווערט א powerhouse, ער באקומט א נשמה יתירה. רב המנונא סבא, רב המנונא, דער אלטער רב המנונא, איז אמאל הוה סליק מנהרא איז אמאל ארויפגעקומען פון טייך נאכן זיך טובל'ן פאר שבת, מעלות שבת, ער האט זיך געטובל'ט נאך שבת, הוה יתיב רגעא חדא, האט זיך אראפגעזעצט פאר אפאר מינוט, פארוואס? וזקיף עיניה, האט זיך אויפגעשטעלט זיינע אויגן, והוה חדי, און האט זיך זייער געפרייט, והוה אמר, און ער האט געזאגט פאר זיינע מענטשן דארטן, פארוואס פריי איך מיך זיך? דהוה יתיב למחמי, ווייל איך האב מיך אראפגעזעצט דא, למחמי, צו קענען זען, חדוה דמלאכי עלאה, די שמחה פון די גרויסע, די הויכע מלאכים. אלין סלקין, ואלין נחתין, די גייען ארויף, און די גייען אראפ. ובכל מעלי שבתא, יתיב בר נש בעולם הנשמות. און אין יעדן ערב שבת איז זעצט זיך דער מענטש אין די עולם הנשמות, וואס דער לופט איז ווערט גערייניגט צו זיין אין די בחינה פון עולם הנשמות, דאס טייטש אז יעדע איד האט א זכי' צו קענען אריינגיין אין די עולם הנשמות, דאס מיינט צו זאגן יעדער באקומט א certain רייניקייט, און ער איז געזיצן און ער האט געוואלט ער האט עס געוואלט experience ן, ער האט עס געזען. זאגט ער יעדע איד איז זוכה צו נשמה יתירה, אבער נישט יעדער איינער איז זוכה צו וויסן די secrets וואס געשענט יעצט, דאס איז עקסטערע זאך. סתם אז יעדער איינער ווייסט אז מ'קומט נשמה יתירה, that's nice, that's cute. but צו באקומען צו פארשטיין די דיפע secrets about it, איז א unbelievable זכות אז מ'קען עס האבן. זכאה, וואויל איז איהי מאן דידע ברזין דמרא, דער וואס ווייסט די secrets וואס געשענט אין די צייט פון ערב שבת נאך די מקווה. כד נהיר יממא ביומא דשבתא, איז ער מסביר דא וואס גייט פאר דא. אזוי ווי ס'שיינט אריין די טאג פון שבת, סליקא דחדוה גייט ארויף א א מורא'דיגע שמחה, סרי בכולי עלמין, ס'גייט ארויף אין אלע וועלטן בנייחא, מיט א מורא'דיגע מנוחה, מנוחה ושמחה בחדוה, מנוחה בחדוה, מנוחה ושמחה אוי ליהודים, מנוחה ושמחה גייט א שיינט אריין אין די אידישע קינדער. כדין, דעמאלטס שבת לייגט מען צו נאך ווערטער ביים דאווענען. חוץ פון די דאווענען וואס מען דאווענט לייגט מען צו בפסוקי דזמרה זאגט מען השמים מספרים כבוד קל יעדע כיפת, מען כאפט נישט אז יעדע ווארט האט דיפע דיפע secrets אין דעם. פארוואס זאגט מען השמים מספרין כבוד קל און מעשה ידיו מגיד הרקיע? פשוט פשט מיינט צו זאגן די הימלען פארציילן די כבוד פונעם אייבערשטן און מעשה ידיו און די ווערק פון זיין האנט. וואס? ברענג אהער. זאג אים זאג אים אז מען קען עס הערן וואס דא. די מעשה ידיו און די ווערק פון זיין הענט מגיד הרקיע זאגט אויך די אויסשפרייטונגען פון הימל. okay, so אונז דארפן פארשטיין דא א אינטערעסאנטע זאך דא. די די זעקס ספירות, זעיר אנפין, ווערט אנגערופן יוד קיי וו קיי און הקדוש ברוך הוא, תפארת. און געווענליך דורכאויס די וואך שיינט עס ארויף ביז אהין. אבער שבת שיינט אריין נישט נאר פון חסד, שבת שיינט אריין פון חכמה. און חכמה גייט צוזאמען מיט בינה, וואס דאס ווערט אנגערופן תרין רעין דלא מתפשרין, אזוי ווי צוויי best friends וואס מען קען זיי נישט אפטיילן, ווען דו זעסט אים זעסטו אים אויך. מען זעט חכמה מיט בינה, חכמה און בינה גייען צוזאמען אייביג. so שבת גייט מען ארויף all the way ביז חכמה און בינה, יא, so עס מיינט צו זאגן אז די יוד קיי וו קיי, האט מען שוין אפאר מאל explained, די יוד קיי וו קיי איז די אייבערשטער'ס נאמען, but אין דעם איז מרומז אלע זאכן, די קיצעלע פון יוד, די שטרעך פון אויבן, דאס איז כתר, דאס איז above, נאכדעם די יוד איז חכמה און בינה, און די היי, די ערשטע היי, איז איז חכמה basically, יוד חכמה, די היי איז חכמה בינה, יא, און נאכדעם איז די ו' איז די זעקס ספירות פון חסד ביז יסוד, און נאכדעם קומט די לעצטע היי איז מלכות. דאס האט מען שוין געלערנט ביז יעצט אז מען דארף מאכן די יחוד פון יסוד מלכות, but ס'איז דא נאך א level העכער פון מאכן תפארת, דאס מיינט ס'איז נישט נאר יסוד נאר אלע זעקס פון חסד ביז דאס און עס connect מיט מלכות. שבת ווערט נאך העכער, ס'גייט ארויף ביז חכמה בינה ביז מלכות, און דאס געשענט א מורא'דיגע שטארקע יחוד. so דאס מסביר מאן שמים, וואס הייסט שמים? אילן שמים דשמא עילאה, דאס איז די העכערע די העכערע די נאמען פון פון אויבן איז חזה בהי, די שמא קדישא וואס איז אדנא איז סרשן בהי, ס'הייסט ס'ווערט אריינגעצייכנט אין דעם די הייליגע נאמען. מספרים, געווענליך טייטש מספרים פארציילן, זאגט ער מאי מספרים דא איז נישט פשוט plain פון פארציילן, אי טיים איז פאר זאגן איז plain אז ס'מיינט כמאן דמשתעי סיפור דברים איינער פארציילט stories, א story teller, מספרים שמים מספרים, די הימל הייבט אן פארציילן מעשות, זאגט ער לאו הכי ס'מיינט נישט נאר דאס, נאר וואס דען, אלא ס'מיינט א לשון פון ספיר, sapphire, ס'שיינט אריין, זאגט ער די נהרין ס'שיינט אריין און נציצין בנציצי און ס'בליצט דנהורא עילאה, דנהורא עילאה איז די אויבערשטע light וואס דאס איז חכמה, וסלקין בשמא דכליל בנהירו, און ס'גייט ארויף אין די נאמען וואס איז כליל בנהירו די גאנצע וואס מיינט הוויה, דשלימי עילאה וואס איז אלע צען מידות נישט נאר די זיבן, ס'גייט ארויף all the way ביז כתר חכמה בינה, און אזוי שבת ווערט עס א גרעסערע light. ווער ס'איז אמאל געווען אין פאריס, איז אמאל געווען אין פאריס? יעדע שעה איז די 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 Eiffel Tower יעדן טאג סתם האט אויבן א light וואס שיינט ארום, אבער יעדע שעה גייט און ס'בליצט פון אויבן אראפ און ס'בליצט ארויף און אראפ און ס'איז ס'באשיינט אין גאנץ פאריז אלע מ'שרייט און מ'דאס ס'איז א ס'איז א מאמענט וואס ס'געשענט א א פרייד, יא דאס איז ווען א פשוטע simple אין א פאריזער ווי הייסט עס נאר די Eiffel Tower יא. אבער אין העכערקייט איז דאס אז עס שיינט אז אונזער דער שם הוויה אונז פארשטייען נישט וואס דאס מיינט אפילו, but סתם עס מסביר צו זיין אז ס'קומט אן צו איין level דורכאויס די טאג טאג טאג, שבת גייט טרורורורורורורורו און ס'שיינט דאס אין יעדע איד, וועגן דעם איז דא אזא מין חדוותא אז יעדער קען זוכה זיין צו דעם אז אנקומען צו די highest level ווייל ער האט נישט שום יסוד ער גייט all the way פון אויבן ביז אונטן. און מאן איהי סיפור. און ווער איז דער אור? דנציצא בנהירו דשלימא דספר עילאה, זאגט ער, דאס איז דאס שיינט אריין אין מיט א שלימות פונעם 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 שיין פון אויבן, און בגין כך סלקין בשמא שלים גייט עס ארויף all the way אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער אלע ספירות פון אויבן פון אונטן ביז אויבן, ונהרין בנהירו שלים און ס'גייט ארויף מיט א מיט א שם שלם י' קי ו' קי, און און די אדנא צוזאמען, ונצצו בנציצה שלים, און ס'שיינט מיט א גאנצן שלום און ס'איז אלע מיט אלע בליצן. אינהו מנצצי ונהרי בגרמייהו, אבער געווענליך איז אז אין די אינמיטן די וואך אז דו ווילסט זאל שיינען אויבן, דו ווילסט מאכן יחודים, מוז עס קומען דורך א מעשה וואס דו טוסט דא אונטן, און דאס איז אתערותא, דאס מיינט אן awakening דלתתא פון דא אונטן, וואס ער וועקט אויף אויבן און עס שיינט אראפ אונטן. שבת אבער, שבת דארפסטו נישט צוקומען צו די, ווייל ס'איז שבת איז אתערותא דלתתא. דער אייבערשטער געבט אונז דעם שבת, ס'הייבט זיך אן פון אויבן די די awakening, איני מנצב ונהרא בגרמאי, ס'וועקט זיך פון זיך אליינס אויף, מגוי נהירא דרציצא ספר אלוה, וואס דאס איז פון חכמה, ונצב ונהרא לכל סתר וסתר, און ס'שיינט ארום אלע זייטן, ס'איז ממש ס'נעמט איבער די גאנצע זאך, די מזדבקין ביי וואס ס'ווערט connected אין אים, דהוא מינאי מהאי ספירה און נהירי נאר כל עסקא ועסקא, וואס פון דעם ספירה באשיינט עס אין יעדע רינגל און יעדע רינגל. וויאזוי ארבעט א קייטל? האסט א קייטל דא? איינער האט א קייטל? ברוך השם די בחורים דא זענען complete אנע קייטלעך, okay. So די קייטלעך ארבעטן איין רינגל אריינגעפלאכטן נאך א רינגל. א רינגל שיינט און בליטשקעט, יא? ווען עס לייגט אריין איין אין אנדערע ווערט עס השתלשלות. ס'ווערט א דאס. So די ספירה איז אויך איינער איז אין די צווייטן אריינגעשיינט איינס אריין אין צווייטן. So ס'גייט ארום די גאנצע השתלשלות. ס'ווערט כל עסקא ועסקא. ס'שיינט יעדע רינגעלע רינגעלע ונציץ בנציצה. און ס'בליטשקעט פון אלע בליטשקענישן. בגין דבהאי יומא ווייל אין דעם טאג אין שבת מתעטרין שמים ווערט באקרוינט שמים וואס מיינט די זעיר אנפין די זעקס ספירות וסלקין און ס'גייט ארויף בשמא קדישא יתיר משאר יומין רעגולער זעקס טעג גייט מען ארויף ביז חסד יעצט גייט עס ארויף ביז חכמה און יעדע איד ווערט connected צו דעם וועגן דעם זאגט מען אונז מנוחה ושמחה אור ליהודים אז ס'גייט פאר יעדן איינעם באקומט ער די געשמאק וואס אונז ווייסט מען ווען שבת פילט מען עפעס א מורא'דיגע feeling אפילו מ'האט נישט קיין שום השגות אין וואס דאס מיינט, פארוואס? ווייל מ'איז connected, דיין נשמה איז connected, דיין נשמה פילט עס, ווי דער קומט ארויף all the way צו די העכסטע ספירות ביז חכמה. יעצט גייען מיר יעצט אריינגיין אין הלכה אין רמב ם. הלכות שבת פרק ח'. הסוחט את הפירות, מען טאר נישט קוועטשן פרוכט וואס איז סחיטה, להוציא מהמעין, ווייל ער וויל ארויסנעמען פון זיי די זאפט. חייב משום מפרק. אונז האבן שוין גערעדט אסאך מאל אז די ווארט פירות, יא? דו נעמסט די פינטל פון די פיי און דו לייגסט עס ביים סוף צום סוף, וואס ווערט עס? פרוט. פיי, רייש, וו, תו, פרוט. פרוט האט מען גע'גנב'ט פון אונז, האט מען גערוקט דעם פינטל אהין, פון רעכטס צו לינקס, פון לינקס צו רעכטס, איז געווארן פרוט. הסוחט את א את הפירות להוציא מהמעין, חייב משום מפרק. ואינו חייב. עד שיהא במשקין שסוחט כגרוגרת, ווילאנג די קוועטש, די קוועטשער, זאל זיין אזוי שיער ווי א גרוגרת, ואין חיוב מן התורה אלא על דריכת זיתים וענבים בלבד, די עכטע על פי התורה איז נאר די קוועטשן נישט פאר any פרוכט, נאר פאר olives און פאר טרויבן, ווייל דאס איז געמאכט געווארן צו מאכן משקה, וויין מיט די, אבער ומותר לסחוט אשכול של ענבים לתוך האוכל, טאמער איינער מאכט salad און ער וויל אריינלייגן אין דעם grape juice אויסקוועטשן אדער olive אדער א lemon ער וויל עס אויסקוועטשן מעג מען עס אריינקוועטשן אריין אין די אין די עסן ווייל ער וויל נישט טרינקן די זאפט ער וויל עס נוצן פאר א עסן אה דאס מעג מען ער וויל מאכן בעסער די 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 salad שמשקה הבא לאכול אוכל הוא אז טאמער די משקה איז געמאכט געווארן פאר א אכילה פאר א salad פאר עסן מעג מען עס ונמצא כמפרק אוכל מאוכל. אבל אם סוחט לכלי שאין בו אוכל, אבער ער קוועטשט אריין plain אין א cup, נישט ווי ס'איז דא עסן דארטן, טאר מען נישט, הרי זה דורך וחייב. והחולב בתוך האוכל, עס מעלקט א בהמה, און די מילך רינט אריין אין עסן, או היונק בפיו, איינער וואס זייגט מיט די מויל די מילך פון א בהמה, זיי האבן געזען דאס איז איינע פון די clips ארום געגאנגען, איינער גייט אין דאס, פטור איז פטור, מ'טאר עס נישט טון מיט דרבנן אבער אבער עס איז פטור פון דאורייתא, ואינו חייב עד שיחלב בתוך הכלי, עס מוז אריינגיין אין א כלי. סעיף ב', הזורה דער וואס טוט אפשיידן די מיסט פון א עסנווארג דורך ווינט, או הבורר כגרוגרת, דער וואס טוט אפשיידן די מיסט פון א עסנווארג, אזוי ווי וואס די שיעור פון א גרוגרת איז חייב איז חייב, והמכבד דער וואס מאכט פיטער, הרי תולדת בורר, א תולדה פון מאכן בורר, וויאזוי מאכט מען פיטער ווייסטו? שוין אמאל געטרייט? לעז דאס יעצט לעצטנס אנגעהויבן צו מאכן, איך קען שוין נישט קויפן די פיטער פון store. קויף עס try עס צו מאכן פאר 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 א experiment. ער נעמט heavy cream, קויפסט heavy cream, לייגסט אריין אין א container, נעמסט עס שאקלען שטארק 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 שטארק, פלוצלינג טיילט זיך אפ די heavy part מיט די וואסער, נאכדעם קוועטשסט עס, נעמסט די די שטיק ס'ווערט ווי א באלי, נעמסט די שטיקל, און לייגסט עס אריין אדער אין cheesecloth אדער סתם מיט די הענט מיט וואסער, קוועטש עס גוט אויס, נאכדעם נעמסטו אזא fucking אזא האלצענע ווי הייסט עס נאר א בדיקת חמץ שעפעלע אויפן מעסערל, און די לייגסט אים אזוי אויף א שטיקל ווי הייסט נאר baking paper, לייגסט אביסל זאלץ אויב די ווילסט, אויב ווילסט מאכן salted, און די מאכסט עס stretch ן fold, קענסט אים, און נאכדעם, איך האב עס גענוצט אויף די מצות נאכדעם, אאאא, ס'איז א איי וואס איז די חילוק, מאכסט מיט די אייגענע הענט פילט עס בעסער. Anyways, try עס אמאל, ס'איז א גוטע experiment. מאכסט א אייגענע פיטער. און דאס פיטער האלט זיך אזוי ביי דיר, קענסט עס, ס'האט נישט קיין שום preservative, ס'האט נישט קיין גארנישט, ס'איז straight up. דאס אזוי מאכט מען פיטער, און די וואסער פון דעם, דאס ווערט אנגערופן whey, מענטשן נוצן עס אין אנדערע, עס האט protein, עס האט גוטע ingredients, so דאס קען מען נוצן פאר smoothies, אדער פאר ingredients אין קאכן און באקן, גוטע pastries, קען אלעס נוצן, אונז זעמיר שוין אזוי צוגעוואוינט מיט די commercial items, אז איך האב אינדערהיים, מיינע chickens געבן מיך קיין עין הרע גוטע אייער, און מיט דעם אלעם ווען איך האב אסאך מאל געסט, זיי עקלען זיך פון די, זיי ווילן האבן פון די store ענדערש. ס'קומט פון די זעלבע animal נאר איין ביסל מער גרויס, די animals וואס זענען אין store האבן נאכנישט געזען קיין נישט קיין זון, און זיי האבן נישט געזען קיין גראז, און קיין עכט, זיי עסן נאר chemicals מיט זיי צו מאכן וואקסן, און מ'מאכט זיי אויף די light צו די light אז זיי זאלן מיינען ס'איז טאג און נאכט און טאג און נאכט, און די אייער וואס זיי לייגן איז אזוי הויל, און ס'ליגט שוין דארטן פאר ווייס איך ווי לאנג, און מ'וואשט אפ די וואסער די אייער, so ס'געשענט איז אז די germs קען אריין, ס'איז נישט די זעלבע ווי דעם. די אייער וואס איך האב פאר שבת אדער פאר דאס, ביידע איך האב יעצט א זייער אסאך טאמער זאפט פאר שבת, יעצט קענסטו קומען אויפ pick ן. ס'האט א אנדערע טעם, try עס. מאך א blind, מאך א blind tasting. מאך אביסל פון די store, אביסל פון דעם, מאך דיין אייגענע סימן, עס זעהן די סימן ווייל די covers זענען colors, מיינע אייער האבן שיין ברוין און בלוי און pink, און דו נעמסט די אייער און עס עס נאכדעם, אינעווייניג די זעלבע color. עס איז blind, blind. דאס, דו זאג מיך וועלכע ס'איז פרישער. קענסט עס פילן. ס'איז די, די, די געלעכצל איז, די, די ווייסעכצל איז, אז געוויסע אייער קען האבן א דאס, און נאכדעם פילט שוין אנדערש די גאנצע עבודה. anyways. so וואס האב איך געוואלט דיר זאגן? אה. homemade. so, אמאליגע צייטן האט מען אויסגעארבעט יעדע זאך. האסט גענומען פון די קי מילך. פון די מילך האסטו געמאכט סמייטע, האסט געמאכט פון דעם cottage cheese, האסט געמאכט פון דעם cheese, פיטער, whey, אזויפיל ingredients פון איין קי. היינט, אה, די קי, אה, איך וויל נישט. נעמען די מילך פון אינעווייניג, געהעריג, א רויטע מילך קומט פון א רויטע קי, א בלויע מילך א בלויע קי, און chocolate מילך קומט פון א ברוינע קי. זאגט די משנה בית, איך מיין סיי ווי סיי, הזורה, עס לעבט אפשיידן די מיסט פון עסנווארג דורך ווינט, ווינט שאוולען הייסט עס, או הבורר כגרוגרת, עס טוט אפשיידן די מיסט פון עסנווארג אזוי ווי די שיעור פון שוין געלערנט דאס, חייב. המכבד וואס מאכט פיטער, הרי תולדות דבורר, וכן הבורר שמרים מתוך המשקן, עס קלאפט אויס זאץ פון א משקה, הרי זה תולדות בורר, או תולדות מרקד, פון זיפן, וחייב איז חייב. שהזורע והבורר והמרקד דומה עניניהם זה לזה, ווייל די אלע זאכן זענען דומה איינס צום צווייטן, מפני מה מנו אותם בשלושה, פארוואס רעכנט מען זיי אויס ווי דריי אנדערע אבות מלאכות, מפני שכל מלאכה שבמשכן, מונה אותה בפני עצמה, אלע די דריי זאכן פלעגט מען מאכן אין משכן. פארגעסן אין משכן פלעגט מען מאכן אויכעט cheese מיט okay. הבורר אוכל מתוך פסולת, אויב איינער קלויבט אויס עסנווארג פון די מיסט, או שהיו לפניו שני מיני אכלים, ובירר מין ממין אחר, בנפה, מיט א דינעם זיפל, ובכברה, אדער מיט א גראבן זיפל, חייב, איז ער חייב. בקנה, צום ביישפיל א קנה וואס איז א רערל וואס איז ברייט פון איין זייט און שמאל פון די אנדערע זייט, ס'איז אזוי ווי א, א וויאזוי הייסט עס? א טראכטער זאגט מען עס אין אידיש, אדער א funnel, יא. אויב בתמחוי אדער מיט א גרויסן שיסל, פטור איז דער פטור פון חטאת, אבער מען טאר עס נישט טון מיט רבנן. ואם בירר בידו, לאכול אז געדענקסט עס פון דערהיים נאך, דער טראכטער? פארוואס הייסט עס טראכטער? איך שטעל מיך פאר ווייל ס'איז גענומען אזוי לאנג אז עס אריינגיין אז מ'האט געהאט צייט צו טראכטן דעמאלטס. ואם בירר בידו, ניין, איינער גייט מיך שוין אריינקומען, ניין, טראכטער מען spell ט עס מיט א ת', טראכטער. okay, ואם בירר בידו לאכול לאלתר מותר, אויב ער קלויבט עס אויף מיט זיין האנט עס איז באלד עסן גלייך מעג מען יא. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן ל"ח, לח. נצור לשונך מרע, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודף לא מי האיש החפץ חיים אוהב ימים אוהב ימים לראות טוב. יעצט גיימער אריינגיין מוסר, ס'גייט אנרירן א זאך, און דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס ס' trigger ט אזוי שטארק מוסר, איך מיין אז דאס איז עס, און that's also a reason פארוואס וועגן דעם איך האב נישט ליב צו זאגן מוסר ווייל איך האלט אויך נישט עכט דערביי אייביג, פארשטייסט? unless איך realize אז איך זאג מוסר פאר וועם? פאר מיך! ווייל יעדער הערט אויך אויס. ס'איז א אנדערע מדריגה ווי ווען איינער גייט, הערסט? עטס טארטס נישט דאס טון! רחמנא לצלן! ער טוט א זאך און דער איז זעלבע שייגעץ, seriously? דו גייסט יענעם מוסר זאגן? But אונז זעמער אלע א באנדע cute שקצים, איך מיין נישט זאגן שקצים עכט, איך מיין זאגן זעמער human beings אונז האמער ups and downs, נאר אונז לערנען די ספרים וואס זאגן אונז אז אונז זאל מען פרובירן צו זיין בעסער, און ממילא ווען א מענטש הערט עס אזוי פילט ער נישט אזוי ווי אה yeah, double וויאזוי זאגט מען וויאזוי רופט מען עס איינער וואס טוט walks the walk, talks the talk but doesn't walk the walk. ער רעדט און רעדט און רעדט but ער, יא ער רעדט מען דארף דאווענען בזמן, און ווען דאווענט ער? ווען מען דארף איך ווייס וואס, און וואס טוסטו? Seriously? א מענטש ס'איז שווער צו הערן פון א מענטש וואס האלט נישט דערביי אז ער זאגט מיך מוסר. Unless אז טאמער אונז לערנען מיר עס צוזאמען, קיינער נישטא צו אראפקלאפן א צווייטן, מען זאגט מוסר איבער אויף א גוטע וועג, דעמאלטס ווערט עס געהערט. דברי something בנחת נשמע, יא? רואיגערהייט קען ער אלעס הערן, שרייט אים אן און מאכט אים פילן כאילו ער איז דער שייגעץ, Seriously dude? Okay. רצוי לשונכם אראפ, דארף מען וואטשן וואס מען רעדט, so לשונכם אראפ plain האבן עס פארשטאנען אייביג, טאר נישט רעדן לשון הרע, ס'איז אמת. זאגט דער ספר חסידים איז דא נאך א זאך, כאשר תוכיח חברך, ווען דו גייסט מוסר זאגן פאר דיין חבר, זאלסטו זיין וואטשן וואס דו רעדסט. מי שדבריו יותר משכלו יהא דבריו עליו. דאס מיינט זאגן, דער מענטש וואס זיינע ווערטער זענען מער פון זיין שכל, וועט זיין רייד זיין אויף אים, מי ששכלו יותר מדבריו, דער מענטש וואס זיין שכל איז מער פון זיין רייד, יהא דבריו לו, וועלן זיין רייד זיין צו אים. דאס מיינט צו זאגן, פירוש. מי שדבריו, ווער וואס זיינע רייד, ותוכחותיו, און זיינע שטראפונגען לפני אדם פאר די מענטשן, יותר משכלו איז מער פון זיין שכל כלומר, שאינו חכם ומשכיל לעשות כדבריו, ער איז נישט אזוי קלוג ער זאל טון אזוי ווי זיין רייד וואס ער רעדט צו אנדערע. ווען דו גייסט רעדן צו אנדערע, you better do the same thing, אדער פארוואס פארוואס קומסטו אים זאגן פאר אים? ואין שכלו מכריחו לעשות כדבריו הטובים, זיין שכל צווינגט אים נישט ער זאל טון אליינס ווי זיינע גוטע רייד, יהיו דבריו עליו לקלון, וועט זיין רייד זיין פאר אים א שאנדע. שאומרים השומרים, די מענטשן וועלן הערן זיין מוסר און זאגן, לכל הטוב אשר מוכיח אותנו הוא נעדר ממנו, אלעס וואס ער זאגט אונז צו טון, ער ער האלט נישט ביי דערביי, ער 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 פירט זיך נישט אזוי, והוא נאה דורש, ער רעדט זייער שיין, ער זאגט זייער גוט, אבער ואינו נאה ומקיים, ער איז נישט מקיים די אלע זאכן די זעלבע זאך. אבל מי ששכלו יותר מדבריו, אבער די מענטש וואס זיין שכל איז מער פון זיין רייד, שאינו מוסר ולא הוכיח לבני אדם, ער טוט נישט פאר'מוסר'ן אנדערע מענטשן, כי אם כפי השכל והמוסר והמעלות הטובות אשר בו, אז ער איז מיט דעם אויסגעארבעט קען ער זאגן א צווייטן מוסר, זיי דו perfect נאכדעם קענסטו מוסר זאגן פאר א צווייטן, דו קענסט נישט זאגן מוסר פאר א צווייטן ווען דו ביסט נאך פארפוילט אליינס. יהיו דבריו לו, דעמאלטס וועלן זיין רייד פאר אים, כלומר, דברים הטובים שמוכיח בני אדם יהיה לו לכבוד ולתפארת, גוטע זאכן וואס ער זאגט מענטשן פאר אנדערע מוסר, וועט זיין פאר אים א כבוד און א שיינקייט שאומרים השומעים, ווייל די מענטשן וואס הערן צו די מוסר וועלן זאגן, כל השכל הזה והמוסר אשר דובר הכל בו, ער רעדט קלוגע זאכן און ער טוט טאקע אזוי אויך, למדך, עס קומט צו לערנען שטוב השתיקה מלהוסיף מלדבר, ענדערש איז עס בעסער צו שווייגן ווי צו רעדן מער, כי תוספת השתיקה לכבודו ולתפארתו, ווייל וואס מער וואס מען שווייגט ברענגט מען מער כבוד און שיינקייט, ותוספת הדיבור לקלון ולחרפה, און וואס מער מען רעדט רעדט מען אלץ שטותים און חרפה. על כן המעיין בספר החסידות והחכמה, ווען מען וועט לערנען א ספר פון חסידות און פון חכמה, יתכוון לעשות כפי מה שישכיל, זאל ער זינען ביים לערנען זאל טוען אזוי ווי די חכמה די ספר וועט אים לערנען, ויתכוון להשכיל כדי לדעת ספר, ער זאל נישט טראכטן צו לערנען די חכמה פון ספר נאר ווייל ער וויל וויסן די ספר, כי סיפור החכמה אינו תועלת למספר אותו, סתם פארציילן פאר דעם, אזוי ווי א מענטש קען ארויסגעבן א book, אזא גראבע book, פון די dangers of smoking, און ער ענדיגט שרייבן די book גייט ער ארויסכאפן א ציגארעט. ער ווייסט דאס, ער ווייסט די story, but ער מיינט עס נישט דערביי, ער איז נישט דא. הכנסת ספר תורה? שדבריו, גוטע speakers דא. יאנקי! כ'וויל וויסן וועלכע speakers דאס איז. וואס? נע! AI וואס? שדבריו יותר משכלו, זיינע רייד זענען מער ווי זיין שכל, כלומר, שמדבר אותו יותר ממה שראוי לפי חכמתו ושכלו, ער רעדט מער פון וויפיל ער דארף רעדן לויט זיין קלוגשאפט און פארשטאנד, כאשר אמר שלמה אזוי ווי שלמה המלך זאגט, לא נאה ולנבל שפת יתר, ס'איז נישט שיין פאר די שלעכטע מענטשן רעדן איבריג רייד. אז, נע. אז יהיה דבריו ס'איז פונקט דא טרעפיק יעצט, וואס? אז יהיה דבריו מושלים עליו, דעמאלט וועלן זיין רייד געוועלטיגן ונלכד הוא בידם, און וועט ווערן באצווינגען אין זייער האנט, אין זיין אייגענע רייד, מי ששכלו יותר מדבריו, אבער דער וואס זיין שכל איז מער פון זיינע רייד, דאס מיינט צו זאגן שחכמתו גדולה, זיין חכמה, זיין פארשטאנד, איז גרויס, ויתירה על דבריו נאך מער ווי זיינע רייד, מידה טובה, דאס איז א גוטע מידה, שמרוב שכלו, ווייל מיט זיין גרויס שכל, מושל ברוחו, געוועלטיגט ער, ער איז בעל הבית אויף זיין ווילן, ואינו מוציאם, און ער רעדט נישט קיין איבעריגע רייד, כי אם לפי דעתו ושכלו, נאר א זאך וואס ער רעדט צו דער זאך, צו די צייט און מיט די פארשטאנד, אז דעמאלס יהיו דבריו נשמעים לו, ווען מען זאל זיינע רייד אים אויסהערן מיט אים פאלגן, כלומר וואס שטייט, הרי שלא ברשותו, he owns it. כמו לדודי לי, מיין פריינד איז צו מיר, ואני לו, און אזוי בין איך צו אים. We are open and we are connected in the same level. ממילא יעצט קען מען אונז אויך א צווייטן אויך העלפן און זאגן, you know what, I'm doing it, I tried it, it was tough, but I'm doing it, so now קען איך דיך בעטן אויך, טו אויך דאס. ממילא קען מען יעצט האבן א beautiful, ליכטיגע, שיינע שבת חזק, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ו. אמן! That's right.